กลับมาที่กองของเรานะคะตัว SCA เนาะนะคะat Mr. Thien at this point we curious to understand what make your fund SCA has shown such a remarkable performance I have to say and we still deliver consistently our performance and we want to know that what is the secret sauce behind this consistency. Thank you for your questions. For this year, so SCA performed around almost 30% year to date in 2024, and so we consider like the top one or top two fund that perform best in the market. So in recent years, how can we deliver such a consistent performance after those years? So I think there are a couple of points. So first of all is the investment philosophy of our team. So because we consistently focus on the fundamental side. So we only choose the well qualified fundamental stocks. So we do both the top down and the bottom up, but most of the time we will do the bottom up, which screening for the sector, for the stock, for the macro. So it's just our reference factors. But we really focus heavily on the stock. So we screening for the sector and the stock that have a high potential upside, and we will allocate high allocation to that stock. So those companies should have the sustainable competitive advantage, so that they can deliver the robust earning growth at a high pace. And we normally try to scan for a company that have double-digit growth in the long term. Besides that, we also screen for the company that have the healthy financial condition. We look at the balance sheet of the company to detect, and the cash flow of the company to detect any risk of the company financial structure or not. And we also choose a company, of course, that have a good corporate governance. That in an emerging market, in a frontier market like Vietnam, the corporate governance is very, very important. We only pick the company that have a good corporate governance type. Like, for example, like the first step, we must be able to reach out to the management team of the company. We can speak directly. We do not just use the secondary information. We need to get the primary information from the management team directly. So that's that, and there are a couple of more points that we define a good corporate governance company. But that's a very important factor that we consider. The second is that we have a good, I believe that we have a good investment strategy, a good investment philosophy, but we also very disciplined. We follow the rules, the investment process that so that we can limit the risk when we apply the investment strategy. The third point is that I think that because we have experienced fund management team, most our funds, so we almost have the people in our team, we have more than 10 years investing in Vietnam, and all of us, so we personally cover a wide range of stocks through the years, and we understand the company quite well, so that we can know that when we can buy the company and when we can sell the company. So I think a knowledgeable team is our strength. And the last is not least is that our company, the SSI Asset Management Company, we have many, we are like we are the biggest local asset management company in Vietnam. So we might have some advantage in terms of like the network or the information type that. So all of that, we think
that the all the reasons that we believe that we currently are like one of the top of open-ended fund in the Vietnam market. โอเคค่ะก็คีย์หลักนะคะเราต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราได้ถามไปว่าโอ้ทำไมแบบกอง SSI-SCA ตัวนี้เนี่ยถึงแบบว่าสามารถโชว์ผลงานได้ดีตลอดแล้วก็ต่อเนื่องนะคะมิสเตอร์เตี่ยเนี่ยก็ตอบกลับออกมานะคะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยคีย์หลักแล้วแบบเป็นกลยุทธ์ของการลงทุนเลยนะคะคือเขาก็จะมุ่งเน้นไปหาหุ้นนะคะหาหุ้นที่มีมูลค่าที่ต่ำกว่าที่ตลาดเห็นนะคะเขาจะแบบค้นเข้าไปในข้อมูลลึกๆเท่านั้นเลยนะคะว่าแบบหุ้นตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงแล้วได้เปรียบเชิงการแข่งขันยังไงบ้างนะคะซึ่งเขาเนี่ยเองก็จะมองหาเฉพาะหุ้นที่แบบมีการเติบโตได้ในระยะยาวนะคะมากกว่า2ดิจิตนะคะทีนี้เขาก็ยังมองไปถึงเรื่องของเงินปันผลด้วยนะคะตัวเงินปันผลเนี่ยเขาก็มองว่าจะต้องเป็นบริษัทที่มีการจ่ายปันผลได้แบบค่อนข้างดีในระยะยาวด้วยนะคะทีนี้เนี่ยยังมีเรื่องของตัว corporate governance อีกด้วยนะคะที่เขามีความคอนเซิร์นนะคะนอกจากการจ่ายปันผลที่ดีแล้วนะคะเขาก็ยังมองหาหุ้นที่แบบไม่ได้จ่ายปันผลออกมาอย่างเดียวนะยังจะใช้เงินปันผลเนี่ยรีเซิร์ฟเพื่อการขยายตัวต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะคะทีนี้พูดถึงในแง่ขั้นตอนการเลือกหุ้นของตัวกองทุนเองเนี่ยนะคะเขาก็ค่อนข้างเรียกว่าเขาใช้คำว่า highly strict discipline นะคะซึ่งเรียกได้ว่าแบบมีขั้นตอนในการเลือกหุ้นค่อนข้างเข้มงวดเลยนะคะกว่าจะเลือกแต่ละตัวออกมาได้เนี่ยผ่านขั้นตอนมากมายจากทรัพยากรที่มีอยู่ในกองเนี่ยแบบที่มีประสบการณ์ค่อนข้างมากช่วยกันเลือกนะคะทีนี้ยังมากไปกว่านั้นนะคะโดยอาจจะแบบการันตีไปด้วยนะคะว่าตัว SSIAM นะคะเราได้รับรางวัลจากต่างประเทศเนี่ยแบบมาต่อเนื่องหลายปีเลยนะคะอันนี้จะเป็น point หลักๆของการเลือกการลงทุนนะคะโอเคokay, I following up on the portfolio that I found that in SSI-SCA always hold like top 5 to 6 core stock in the fund and what are they recently and what is the reason behind this selection? Okay. So currently, we have the top 5 of the top 5 holdings in our portfolio. So they are the one FPT from FPT from the banking, FPT from the technology. The other names is ICB, PTC from the financial, VCB from the financials, especially the banking sectors, and the last one is the HPC from the industrial sector. So basically, quickly discuss about this. So they are kind of like the 5 that fit to our SME investment philosophy, and it also fits well to the investment theme that I already shared with you previously. The FET is a technology sector, so technology is our favorite sector in recent years, and it will be our favorite for the 2025 thanks to the reason above. And the FET is commonly the biggest tech firm in Vietnam that can deliver a stable, consistent growth rate around 20% to 25% per annum earnings growth rate. So a very decent company. And currently the FET is trading around 27 times PE and the forward is 22 times of PE. So I think we think that this stock is a good buy for our portfolio.
So the other names relating to the banking sector. So these banking stock, we believe they have like the best stock in the banking sector. Not only they have a good cost of funding, not only they have a decent credit growth rate, but and also they have a very high asset quality compared to other bank in the market. And last but not least, talking about the stock HPG Fact Group, so is like the biggest steel manufacturer in Vietnam, and because we know that Hòa Phát they will increase their capacity 50% in 2025, and we see that the recovery of we see that because next year, so we see that there's a lot of recovery in the big investment will use the building material, and also we think that the real estate market will have something will be warmer in the 2025. So we think Hòa Phát is also a good stock that for the 2025. So currently the top five, we think that we will kind confident about the performance of these top five for next year 2025, and we will watch closely this investment in the next year so to decide appropriate work in the future. Okay. As I saw in your portfolio, why SCA decides to hold such a large portion of bank within financial sector? So of course, we see that banking stock they have contribute around 33% up to 40% to the VN index. So of course, in order to catch up with the benchmark, the VN index, so we have to allocate a lot to the banking stock. Beside that factor, so we think that there are three main reasons that we would like to allocate to the banking stock. First of all, we believe in the Vietnam's robust long-term growth prospect. The second is that currently we see the financial services landscape in Vietnam, the penetration rate is still low. Last but not least is that the attractive valuation of the banking stock, and that we would like to talk more about the financial sector. So in financial sector, so we are beside the banking, we also have the insurance, and we also have the brokerage service in Vietnam. So the insurance companies listed, they are the non-life insurance, and the liquidity of the stock is very low. And also the valuation, we don't see the valuation of the non-life insurance company in Vietnam is, cheap in our view. So that's why we do not allocate in the insurance sectors. The other one is the brokerage firm. So the brokerage firm, so currently we think that it will have the growth potential, but we are waiting for something, the big factors that can, lift up the sector, and the biggest catalyst for the brokerage firms. So we are looking at is the emerging market status upgrade by the FTSE next year. So in case that happens, so we think that we can consider to look at some brokerage names to decide whether to put in our portfolio or not. So basically, we cannot invest in the non-life insurance, and we are not very positive with the brokerage service at this point. So the banking sector is the only choice if we want to expose to the financial sector. โอเคค่ะก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็ถามเขาไปนะคะว่าทำไมการสัดส่วนการถือครองของเขาเนี่ยค่อนข้างไปลงในกลุ่มแบงค์ค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็มองว่าตัวของแบงค์เองเนี่ย
เขามองเห็นยังมองเห็นศักยภาพการเติบโตอยู่นะคะแล้วก็ยังมีรูมให้เติบโตไปกับ GDP ได้อีกมากนะคะทั้งนี้ตัวแบงก์เองเนี่ยก็ยังมี valuation ที่ยังมีความน่าสนใจอยู่นะคะproof ได้นะคะจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเวียดนามเองเนี่ยมีความเติบโตมากกว่าเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะคะทำให้แบบเขาก็คิดว่าหากถ้า GDP ยังโตไปนะคะตัวธนาคารตัวแบงก์เองเนี่ยที่เป็นเรียกว่าเป็นหลักเป็นช่องทางหลักในการให้ทุนแก่เศรษฐกิจเนี่ยก็จะสามารถเติบโตไปกับปัจจัยทางเศรษฐกิจได้ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตนะคะการเติบโตของชนชั้นกลางหรือว่าการขยายตัวของเมืองได้อย่างรวดเร็วตามเศรษฐกิจของเวียดนามนะคะทั้งนี้เนี่ยเขาก็ยังมองไปถึงเรื่องตัวของการอัปเกรดสเตตัสในตลาดด้วยนะคะถ้าหากว่าตัวของเวียดนามนะคะสามารถขยับตัวจาก Frontier Market to EM ได้เนี่ยก็อาจจะดึงดูดเงินเข้าสู่ตลาดทุนมากขึ้นนะคะเขาก็เลยยังมองไปถึงตัวของกลุ่มหุ้น Securities นะคะที่เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราปรับสเตตัสได้เนี่ยก็อาจจะทำให้มีการเทรดในส่วนของวอลลุ่มในตลาดมากขึ้นอีกด้วยค่ะค่ะคุณต่ออันนี้น่าจะเป็นคำถามทั้งหมดเลยนะคะที่มายได้รวบรวมมาจากทางนักลงทุนของทางเรานะคะที่แบบอยากจะมีความสงสัยมานานแล้วว่าแบบจริงๆวิวของการลงทุนของนักของผู้จัดการกองทุนจากเวียดนามเองเลยเนี่ยมีความเห็นอย่างไรแล้วคุณมิสเตอร์เตียนเนี่ยสามารถตอบได้ครอบคลุมทั้งหมดเรียบร้อยค่ะค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะก็